La primera frase cortó el aire como un cuchillo afilado. Javier Morales dijo: aquella noche prohibida nunca debió ocurrir. La tensión se acumulaba en su garganta, y cada palabra parecía un peso insoportable. Las paredes de la casa retenían ecos de voces pasadas, como si fueran testigos mudos de lo que allí había sucedido. Laura Fernández se mantenía inmóvil, observando con una mirada fría que perforaba incluso en la penumbra. Clara Morales permanecía sentada, con los ojos brillando entre miedo y confusión, incapaz de comprender del todo la magnitud de lo que estaba escuchando. Diego Ramírez estaba en la penumbra, respirando con dificultad, atrapado entre el deseo de intervenir y el miedo a pronunciar la verdad que conocía. Javier Morales, dijo, todo comenzó con un error que quise ocultar, pero cada mentira fue alimentando la siguiente. El viento golpeaba los cristales y el reloj del salón marcaba los segundos como si contara la condena que estaba a punto de revelarse. Javier Morales se inclinó hacia adelante, con la voz quebrada. Ahora lo diré todo, aunque no quede nada en pie después de esta confesión. El silencio pesaba tanto como las palabras no dichas. Javier Morales dijo: no fue un accidente, y nunca pude admitirlo. Laura Fernández lo miraba con una calma peligrosa, como si ya hubiera esperado escuchar esas palabras. Clara Morales intentaba contener las lágrimas, pero sus ojos revelaban más de lo que su boca callaba. Diego Ramírez apenas respiraba, como si supiera que cualquier sonido podría encender la tormenta. Afuera, el viento arrastraba hojas secas que golpeaban contra los muros y cada impacto sonaba como un recordatorio de lo inevitable. El salón parecía cerrarse sobre ellos, reduciendo el espacio hasta que la verdad se volvía asfixiante. Javier Morales dijo: lo oculté demasiado tiempo, y ahora me destruye desde dentro. El aire se volvía más pesado con cada palabra. Javier Morales dijo: pensé que nadie lo descubriría. Laura Fernández inclinó la cabeza apenas, un gesto de incredulidad disfrazado de serenidad. Clara Morales sostuvo su collar con fuerza, como si allí encontrara la única seguridad que le quedaba. Diego Ramírez apartó la mirada, sus ojos perdidos en el suelo, incapaz de sostener el peso del secreto. El reloj siguió marcando cada segundo con un eco metálico, un compás implacable que los acercaba al abismo. Al abismo es hacerlo trinquera los cabos camisi. Javier Morales murmuró. El silencio fue mi castigo más cruel. El murmullo del viento se mezclaba con la respiración acelerada de Javier Morales. Laura Fernández rompió el silencio con voz firme. Laura Fernández dijo: siempre supe que ocultabas algo. Sus palabras atravesaron la sala como un cuchillo, dejando a Clara Morales temblando en su asiento. Diego Ramírez dio un paso hacia atrás, como si quisiera fundirse con la sombra que lo protegía. Javier Morales apretó los puños, incapaz de mirar a nadie directamente. Contendes de omisiante únicamente con tonella col 31. Tilcanada verase la musaciente ese más abenerenco. El salón entero parecía inclinarse hacia el peso de esa confesión inminente. Las sombras crecían a su alrededor como si escucharan la confesión. Javier Morales dijo: no puedo cargar con esto solo. La voz quebrada resonó en el aire, y sus manos temblaban sobre la mesa. Laura Fernández mantenía la misma frialdad imperturbable, como una estatua imposible de conmover. Clara Morales cerró los ojos, como si el mundo se desmoronara bajo sus pies. Diego Ramírez bajó la cabeza. Su silencio era un pacto roto, un grito que nunca se atrevió a emitir. El reloj siguió marcando, sin compasión. El aire de la sala parecía pesar más que antes, como si cada recuerdo flotara entre las sombras. Javier Morales dijo: mi infancia no fue un refugio, fue una cárcel. Sus ojos se hundían en la penumbra mientras relataba heridas que nunca habían cicatrizado. Laura Fernández lo observaba, sin apartar la mirada, como si hubiera esperado escuchar esa confesión desde hacía años. Clara Morales inclinó la cabeza, intentando comprender a un padre que ahora le resultaba extraño. Diego Ramírez cerró los puños, recordando las veces que sospechó la verdad, pero prefirió callar. Javier Morales dijo: cada mentira que conté
se apoyaba en cicatrices antiguas. El salón se volvió testigo mudo de una lucha interna que se desplegaba como un drama inevitable. La respiración de todos se mezclaba con el tic-tac inquebrantable del reloj, y cada segundo era una gota que erosionaba lo poco que quedaba de calma. De la una ideado, observación y adhesión oficial de cuestionar la evolución omnispida. Las palabras arrastraban más peso del que nadie podía sostener. Javier Morales dijo: siempre creí que si callaba, nada saldría a la luz. Laura Fernández no mostró compasión. Su rostro era un muro que no permitía grietas. Clara Morales abrazó sus rodillas, sintiendo cómo la seguridad se le escapaba entre los dedos. Diego Ramírez respiraba con dificultad, como si cada confesión le golpeara en la boca del estómago. Javier Morales recordó los años de engaños, de sonrisas fingidas y promesas rotas. Cada frase era un desgarro que lo obligaba a mirar hacia atrás y revivir lo que había enterrado. El silencio tras cada palabra era más doloroso que la propia confesión. La sala se convirtió en un confesionario donde no existía perdón, solo juicio. El eco de la confesión se extendía como un río oscuro que no encontraba orilla. Javier Morales dijo: no pedí nacer en una casa de secretos, pero me convertí en uno más. Laura Fernández mantuvo la misma postura firme, aunque sus labios apenas se curvaron en una sonrisa amarga. Clara Morales cerró los ojos, incapaz de sostener el peso de aquella revelación. Diego Ramírez giró el rostro, como si las paredes fueran más seguras que los ojos de sus amigos. El reloj golpeaba el aire con su ritmo implacable. El miedo y la vergüenza flotaban en cada rincón. Javier Morales dijo: lo peor no fue lo que hicieron conmigo, sino lo que yo permití después. Las memorias no eran solo cicatrices, eran grilletes que arrastraban cada paso. Javier Morales dijo: me enseñaron a callar, a ocultar, a sobrevivir. Laura Fernández lo miraba como si cada palabra confirmara algo que siempre había sospechado. Clara Morales se estremeció, entendiendo que su vida también estaba construida sobre arenas movedizas. Diego Ramírez apretó los dientes, consciente de que su silencio había sido complicidad. El ambiente olía a madera vieja y a ceniza apagada, como si la casa misma hubiera escuchado demasiados secretos. Javier Morales bajó la voz hasta un susurro. El silencio se convirtió en mi condena. El peso de la historia se volvía insoportable. Javier Morales dijo: cada herida me convirtió en lo que soy. Laura Fernández mantenía la mirada fija, como si esperara el desenlace inevitable. Clara Morales se hundió más en la silla, su cuerpo frágil parecía doblarse bajo el peso de las palabras. Diego Ramírez apretó los párpados, como si quisiera borrar de su mente la confesión. Afuera, un trueno sacudió la noche, haciendo vibrar los muros de la casa. Javier Morales dijo: no quiero compasión. Quiero que entiendan por qué callé. La confesión ya no era un murmullo, era una tormenta que nadie podía detener. El aire de la casa se volvió más pesado, como si las paredes supieran lo que estaba a punto de revelarse. Javier Morales dijo: las mentiras pequeñas me parecían inofensivas. Laura Fernández arqueó una ceja, con una mirada que no perdonaba. Clara Morales respiraba rápido, sus manos buscaban el collar como si pudiera protegerla. Diego Ramírez bajó la cabeza, recordando que él también había callado. Javier Morales dijo: cada silencio fue un ladrillo en el muro que levanté entre nosotros. La tensión en el ambiente era insoportable. Cada palabra arrancaba una capa de piel invisible. La tormenta que rugía afuera parecía reflejar la que crecía en la sala. El eco de la confesión abría heridas que nunca habían cerrado. Javier Morales dijo: oculté cosas que parecían insignificantes, pero fueron veneno, punto y conti. Laura Fernández dio un paso hacia él, con los ojos ardiendo de desprecio. Clara Morales se encogió en la silla, como si deseara desaparecer. Diego Ramírez apoyó la espalda contra la pared, incapaz de sostener la mirada de nadie. El silencio después de cada frase era como un golpe seco que resonaba en la sala. Javier Morales cerró los ojos, sabiendo que la verdad que venía sería mucho más difícil de pronunciar.
Las palabras comenzaban a desgarrar el aire como cuchillas. Javier Morales dijo: no fui solo víctima, también fui verdugo. Laura Fernández lo miraba sin pestañear, como si lo hubiera sabido siempre. Clara Morales apretó los labios, conteniendo un grito que no lograba salir. Diego Ramírez se frotó la nuca, como si el peso de la confesión le aplastara los hombros. Javier Morales dijo: cada decisión equivocada me acercó a esa noche maldita. La tormenta arrojó un relámpago que iluminó los rostros tensos, como si el cielo también acusara. El tono de la confesión se volvió más oscuro. Javier Morales dijo: engañé a quienes más confiaban en mí. Laura Fernández se adelantó un paso más. Su sombra se proyectaba larga en el suelo. Piti. Clara Morales comenzó a sollozar. Sus hombros temblaban. Diego Ramírez cerró los ojos con fuerza, como si quisiera escapar de lo que escuchaba. El reloj del salón continuaba marcando, pero ya no parecía medir tiempo, sino golpes de condena. Javier Morales dijo: y lo peor es que me convencí de que lo hacía para protegerlos. El aire olía a tormenta y a traición. La sala se había transformado en un campo de batalla invisible. Javier Morales dijo: cada secreto guardado era un arma cargada contra los míos. Laura Fernández frunció los labios, sin apartar la mirada. Su presencia era una acusación viviente. Acusación viviente. Clara Morales hundió la cara en las manos, llorando en silencio. Diego Ramírez respiró hondo, temiendo que la siguiente revelación fuera aún más devastadora. El ruido del viento se mezclaba con el crujir de la madera antigua. Javier Morales golpeó la mesa con el puño. Esa noche fue el resultado de todo lo que callé. La verdad estaba a punto de desbordar. La tensión acumulada parecía alcanzar un punto de ruptura. Javier Morales dijo: no fue un extraño quien me llevó a esa noche prohibida. Su voz quebrada dejó a todos en silencio absoluto. Laura Fernández abrió los ojos con un destello de ira contenida, como si hubiera esperado esas palabras. Clara Morales se llevó una mano a la boca, incapaz de procesar lo que escuchaba. Diego Ramírez inclinó la cabeza, como si aquella confesión le arrancara un pedazo de alma. Javier Morales dijo: fuiste tú, Laura, quien me empujó a ese abismo. El trueno retumbó en el exterior, como un eco de la revelación. El salón se volvió un escenario donde la verdad caía como un rayo, iluminando cada rincón oscuro. El silencio tras la acusación fue insoportable. Laura Fernández dio un paso adelante, con el rostro endurecido por una furia helada. Laura Fernández dijo: tú elegiste cada decisión, no me culpes a mí. Javier Morales se levantó, sus manos temblaban, pero su mirada no vacilaba. Clara Morales comenzó a llorar. Las lágrimas corrían por sus mejillas sin control. Diego Ramírez apretó la madera del marco de la puerta. Sus nudillos se pusieron blancos por la fuerza. Javier Morales dijo: me hiciste creer que el silencio era la única salida. Las sombras parecían crecer con cada palabra. La revelación se volvió más oscura. Javier Morales dijo: no solo lo sabías, sino que lo ocultaste conmigo. Laura Fernández lo observó con desprecio, pero su silencio la delataba. Clara Morales hundió la cabeza entre sus brazos, sollozando. Diego Ramírez dio un paso dentro de la sala, como si al fin entendiera que la verdad no podía quedar sepultada. Javier Morales gritó: eras parte de la mentira, y lo sabes. La tormenta rugió con un relámpago que iluminó sus rostros distorsionados por la tensión. El reloj parecía detenerse, atrapando el momento como un juicio eterno. El secreto ya no podía esconderse. Javier Morales dijo: aquella noche prohibida no comenzó por accidente. Comenzó por un pacto entre nosotros. Laura Fernández frunció el ceño, pero sus labios no desmintieron las palabras. Clara Morales levantó la vista con ojos rojos, comprendiendo que su vida estaba construida sobre una mentira compartida. Diego Ramírez apretó la mandíbula, consciente de que había sido testigo de algo que jamás debió callar. Javier Morales golpeó la mesa, su voz temblaba entre rabia y dolor.
Tú me enseñaste a callar, Laura Ponto. El trueno respondió desde el exterior como un martillo de condena. La confesión dio un giro devastador. Javier Morales dijo: la verdad es que no estaba solo esa noche prohibida. Laura Fernández retrocedió un paso. Por primera vez, la seguridad abandonaba su mirada. Clara Morales sollozó con fuerza. El dolor era insoportable. Diego Ramírez cerró los ojos, como si temiera el peso de lo que venía. Javier Morales añadió: tú estabas allí, Laura, y fuiste parte de lo que ocurrió. El viento sacudió las ventanas con violencia, y la casa entera crujió bajo la carga de la revelación. Ninguno podía fingir ignorancia. La verdad había salido a la luz, y ya no había regreso. El ambiente explotó con la verdad que ya no podía ocultarse. Javier Morales golpeó la mesa, su voz retumbaba como un trueno. Javier Morales dijo: esa noche prohibida, tú estabas allí y lo sabes. Laura Fernández retrocedió, pero sus ojos verdes ardían de rabia. Clara Morales rompió en un llanto desgarrador, como si toda su vida se desmoronara en segundos. Diego Ramírez cerró la puerta lentamente, como si intentara contener el caos en ese espacio. Javier Morales añadió: no fui el único culpable, todos llevamos esta sangre en las manos. El reloj del salón marcaba los segundos como martillazos en un ataúd. La tormenta afuera parecía obedecer al drama que se desarrollaba dentro, rugiendo con violencia en cada palabra: punto. La voz de Javier Morales temblaba, pero no por miedo, sino por rabia acumulada. Javier Morales dijo: guardamos silencio para sobrevivir, pero ese silencio nos mató por dentro. Laura Fernández se cruzó de brazos, desafiante, su respiración agitada. Clara Morales gritó entre lágrimas: me mentisteis toda la vida. Diego Ramírez dio un paso adelante, con la mirada fija en el suelo, incapaz de sostener el peso de sus propios recuerdos. La sala vibraba con cada palabra, y las paredes parecían agrietarse bajo la presión de la confesión. El secreto ya no era un susurro, era un grito ensordecedor. El clímax alcanzó un punto insoportable. Javier Morales dijo: esa noche no fue un accidente, fue una cadena de decisiones malditas. Laura Fernández lo señaló con el dedo. Su voz helada atravesaba la sala. Laura Fernández dijo: tú elegiste, y ahora quieres arrastrarnos contigo. Clara Morales cayó de rodillas, abrazándose el pecho, con un grito que parecía partir el aire. Diego Ramírez golpeó la pared, incapaz de contener la tensión. Javier Morales respiró hondo, como si cada palabra lo desangrara. Esa verdad nos condena a todos. Un relámpago iluminó sus rostros, revelando el terror y la furia en sus expresiones. El silencio tras los gritos era aún más aterrador. Javier Morales dijo: ya no importa quién empezó, importa quién sobrevivirá a la verdad. Laura Fernández respiraba con dificultad, su rostro endurecido por la furia. Clara Morales sollozaba en el suelo. La fragilidad de su cuerpo contrastaba con la violencia del momento. Diego Ramírez apoyó la frente contra la pared, su cuerpo entero temblaba. El reloj marcó la medianoche exacta, y ese sonido resonó como una sentencia final. Javier Morales gritó: lo que ocurrió esa noche nos perseguirá hasta la muerte. La tormenta golpeaba como un ejército contra la casa. El clímax alcanzó su cúspide. Javier Morales golpeó el aire con un grito desgarrador. Javier Morales dijo: esa noche prohibida fue nuestra condena, y no hay redención. Laura Fernández cerró los ojos, como si sus pecados se proyectaran en su mente. Clara Morales gritó el nombre de su madre, desgarrada entre el amor y el odio. Diego Ramírez se dejó caer en una silla, agotado, con la mirada perdida en el vacío. La tormenta rugía con furia, como si quisiera derribar la casa. El reloj marcó otro segundo, y ese eco se convirtió en el sonido de una sentencia inapelable. La verdad había sido liberada, y nadie saldría ileso. El estruendo de la tormenta comenzó a desvanecerse, como si el cielo se cansara de gritar junto a ellos. Javier Morales se dejó caer en la silla, sus hombros hundidos bajo un peso invisible. Javier Morales dijo: ahora todo está dicho,
y nada puede volver atrás. Laura Fernández permaneció inmóvil, con los labios apretados, pero sus ojos ya no tenían la misma furia, solo un cansancio amargo. Clara Morales secó sus lágrimas con las mangas de su blusa. Su respiración entrecortada revelaba que la herida tardaría en cerrar. Diego Ramírez observaba el suelo, con las manos juntas como si rezara, aunque sabía que ningún rezo limpiaría aquella verdad. El silencio que quedó era espeso, casi insoportable, pero ya no era el silencio del secreto, sino el del eco de lo confesado. La sala había cambiado, ya no era un campo de batalla, sino un lugar marcado por la derrota. Javier Morales murmuró: «Confesar no me salva, pero al menos no sigo cargando solo con ello». Laura Fernández bajó la mirada, con un gesto que parecía admitir algo sin palabras. Clara Morales se abrazó las rodillas, buscando calor en un cuerpo que temblaba de vacío. Diego Ramírez dijo: «El silencio nos destruyó más que la verdad». Su voz resonó como una sentencia amarga. Afuera, la lluvia se había vuelto un murmullo tenue, como si el mundo quisiera cerrar lentamente las heridas de la casa. El tiempo dentro de la sala parecía haberse detenido. Javier Morales dijo: «Nunca quise arrastrarte, Clara», pero ya no había salida. La joven lo miró con ojos aún húmedos, incapaz de responder con palabras. Laura Fernández cruzó lentamente los brazos. Su rostro mostraba más resignación que enojo. Diego Ramírez permanecía quieto, con la mirada perdida en el vacío, como si pensara en todas las veces que pudo haber hablado, y no lo hizo. El reloj en la pared siguió marcando, recordándoles que la vida no se detendría, aunque ellos ya no fueran los mismos. El eco de lo ocurrido colgaba en cada rincón, pesando como una sombra imposible de disipar. El ambiente era de calma forzada, pero debajo corría un río de dolor. Javier Morales dijo: «La confesión no borra lo que pasó, solo lo expone a la luz». Laura Fernández apoyó la frente en la ventana, observando las gotas de lluvia caer lentamente. Clara Morales murmuró entre sollozos: «Nada volverá a ser igual». Diego Ramírez se llevó las manos al rostro, tratando de contener el remordimiento que lo consumía. La sala estaba impregnada de un silencio que ya no era cómplice, sino testigo de una verdad irreversible. Era el respiro, después de la tormenta, pero también la certeza de que quedaban ruinas. El final de la confesión no trajo alivio, sino un vacío más profundo. Javier Morales cerró los ojos, sintiendo que la verdad lo había dejado desnudo frente a todos. Laura Fernández se giró lentamente, con un gesto que mostraba más cansancio que ira. Clara Morales se quedó en silencio, con la mirada perdida, como si buscara respuestas en un futuro que no existía. Diego Ramírez suspiró con un sonido áspero, como quien carga una cruz demasiado pesada. Javier Morales dijo: «La verdad está afuera ahora, y nunca volverá a entrar». La casa entera pareció contener la respiración. La resolución no fue paz, fue aceptación amarga. La madrugada envolvía la casa en un silencio denso. Javier Morales se levantó con pasos pesados, como si cada movimiento lo hundiera más en un abismo invisible. Javier Morales dijo: «La verdad ya no pertenece a ninguno de nosotros, ahora pesa sobre todos». Laura Fernández lo miró desde la penumbra, sus labios entreabiertos como si quisiera replicar, pero solo salió un suspiro quebrado. Clara Morales apretó con fuerza la manta sobre su regazo, su rostro desdibujado por lágrimas que ya no caían. «Deben que estaba vacunando o los se habían en serio no caían». Diego Ramírez murmuró con voz apagada: «Hemos cruzado una línea que nunca se borra». El aire era tan espeso que parecía imposible respirar. El crujido de la madera rompió el silencio, como un susurro del pasado que no dejaba ir. Javier Morales dijo: «Cada secreto enterrado vuelve para exigir su precio». Laura Fernández cerró los ojos, sus manos temblaban aunque intentaba ocultarlo. Clara Morales buscaba en los rostros una certeza que no existía. Diego Ramírez se inclinó hacia adelante. Su voz áspera: «El precio siempre es la destrucción».
La sala parecía más pequeña, asfixiante, como si las paredes quisieran cerrarse sobre ellos. La madrugada no traía alivio, solo la certeza de que todo estaba consumado. El reloj marcó la hora con un golpe seco que retumbó en los corazones. Javier Morales dijo: «No habrá perdón, porque nunca lo busqué». Laura Fernández apretó los puños, conteniendo palabras que no salieron. Clara Morales susurró: «Todo cambió para siempre». Su voz se perdió en la penumbra. Diego Ramírez golpeó con la palma la mesa, dejando escapar un rugido ahogado. La confesión, aunque pronunciada, seguía latiendo como una herida abierta. Ninguno tenía fuerzas para cerrar lo que se había desgarrado. La tensión se convirtió en un nudo imposible de desatar. Javier Morales miró al suelo, derrotado, y dijo: «Este es el final de todo lo que construimos». Laura Fernández caminó hacia la ventana, su silueta marcada por la luz gris de la madrugada. Clara Morales cerró los ojos, refugiándose en un silencio que era su único escudo. Diego Ramírez respiró hondo, como si quisiera vaciarse del peso insoportable que lo consumía. Afuera, el día comenzaba a nacer, indiferente a la tragedia dentro de esas paredes. El sol comenzó a asomarse tímido, proyectando sombras largas sobre la sala devastada. Javier Morales cerró los ojos y dijo: «La verdad nos destruyó, pero al menos ya no está oculta». Laura Fernández giró apenas el rostro, con lágrimas secas marcando su piel. Clara Morales permaneció inmóvil, como una figura de piedra rota por dentro. Diego Ramírez dijo con voz grave: «Lo que queda es solo aprender a vivir entre ruinas». El amanecer iluminaba sus rostros cansados, sin prometer esperanza, solo confirmando que la oscuridad había dejado su huella eterna.